Елхотты ма тагъд рӕстӕг сараздзысты ӕндӕр егъау ӕмӕ ахсджиаг мадзал. Йӕ мидингӕнджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрад. Ныридӕгӕн сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Дыууынӕм апрелы сбӕрӕг кӕндзысты быдыры бон. Ацы хатт дӕр дзы уыдзӕн нырыккон зӕхкусӕн техникӕйы равдыст. Алыхуызон компаниты минӕвӕрттӕ хъуамӕ равдисой хъӕууон хӕдзарад цы къӕпхӕныл ис, уый. Ахӕм фембӕлдтытӕ зӕхкусджытӕн бар дӕттынц продукци фенынӕн ӕмӕ хи куыстуаты райрӕзтӕн хъӕугӕ мадзӕлттӕ саразынӕн. Ацы аз фӕнд кӕнынц ноджы фылдӕр ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыссын. Фарон аз ахӕм равдыст нӕ республикӕйы сарӕзтой фыццаг хатт, ӕмӕ цы пайда ӕрхаста, уый ныр фенӕн ис. Куыстуат Росагролизингимӕ цы бадзырд бафыстой, уымӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады техникӕ сног кӕндзысты 205 милуан сомӕм. Сомӕй. Уый 73 техникӕйы иуӕгӕн. Ацы аз ма фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр уыдзысты, ӕнгом ӕххуыс цӕуы хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны, уыдонӕн грантты хуызы. Уый тыххӕй бюджетӕй радих кодтой 145 милуан сомӕй фылдӕр, дыууын иу милуаны нырма кусын чи райдыдта, уыдонӕн. Кредитты хуызы аграрийтӕн фӕхай кодтой 345 милуан сомӕй фылдӕр. Уӕлдай ӕргом здахынц хъӕууон хӕдзарады алыхуызон къабӕзтӕ парахат кӕнынмӕ. Афтӕмӕй мыггаджы куыст кӕнынӕн радих кодтой 2 милуан сомӕй фылдӕр, кӕсаджы куыст кӕнынӕн 10 милуан сомы, фысы дзугтӕ егъаудӕр кӕнынӕн 12 милуаны, стуры рӕгъӕуттӕ парахат кӕнынӕн та 10 милуан сомы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕй. Уыдонӕн та хизынӕн зӕххытӕ дӕр. Сӕ иу хай ис горӕтгӕрон районы. Амалхъом адӕймаг та у Цӕрикъаты Виктор. Абон йӕ зӕххыл кусын райдыдта. Сӕйрагдӕр нырма разӕй ис, фӕлӕ сабыргай йӕ фӕндтӕ йӕ къухы фтынц. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕрикъаты Виктор ныр 15 азы хъӕууонхӕдзарадон куыст кӕны. Нӕ республикӕйы базарады ис ссарын йӕ фермӕйы ласт ӕхсыр ӕмӕ цыхт. Уымӕй уӕлдай ма уӕй кӕны дзидза дӕр. Ахӕм хъӕздыг продукци фермер исы фосы стыр рӕгъауӕй, фӕлӕ уыйбӕрц стурӕн хъӕуы хизӕн бынат дӕр. Быдыртӕ Виктор ссардта фермӕмӕ хӕстӕг. Ацы зӕххытӕ кӕддӕр колхозы бӕрны уыдысты, фӕлӕ ныр 20 азӕй фылдӕр сын хицау нӕ уыди. Абон сыл архайынц Викторы кусджытӕ. Фӕзыл цы зӕронд бӕлӕстӕ ис, уыдон ӕд уидӕгтӕ къахынц, афтӕмӕй зӕхх цӕттӕ кӕнынц дарддӕры куыстытӕм. Чтобы раскорчевать. Экскаватор ӕмӕ бульдозеры куыст кӕны 20 000 соммӕ хӕстӕг. Махмӕ ныр ахӕм хцатӕ нӕй. Архайӕм нӕхи хъарутӕй, ме мбӕлттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ ӕрӕмбырд сты, ӕмӕ нӕхи хъарутӕй архайӕм, ӕмӕ бульдозертӕй фыддӕр нӕ кусӕм. Фосы рӕгъӕуттӕ фӕфылдӕр кӕныны хъуыдыимӕ фӕзынд бирӕ райхалинаг фарстатӕ дӕр. Уыдонӕй иу – фосӕн хизӕны бынат. Колхозы зӕронд зӕххытӕ хаццоны райсынмӕ йын баххуыс кодтой паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министрады. Ӕдыппӕтӕй сӕ фӕзуат у 80 гектары. Ныр 3 азы бӕрц уыдзысты йӕ бӕрны. Стӕй сын сӕ пайдагӕнӕн рӕстӕг йӕ бон уыдзӕн адӕргъвӕтин кӕнын. Ну, утрем алцыдӕр къухӕй архайын хъӕуы. Техникӕ алы бензопилатӕй, алцыдӕр. Йӕ фӕстагмӕ цы бӕлӕстӕ баззад, уым бульдозерӕй нӕхӕдӕг ахафдзыстӕм. Афтӕ фӕкусӕм бонмӕ фондз-ӕхсӕз лӕгӕй авдӕй, кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ рацӕуӕм, кӕй февдӕлы доны. Бонмӕ бафснайӕм гектарӕй дыууӕмӕ афтӕ бон куыст. Еман дзы где-то 50 гектара в общем уыди, ӕмбисын бакуыстам, еман дзы ӕмбис баззади ровно. Нымайыс, цас ма хъуыдысты? Мӕнмӕ гӕсгӕ где-то иу 10-15 бон ӕрдзы хъӕбысӕй куы уарынтӕ куы вӕййы, зын вӕййы цъыф у нӕ сау техникӕ, стӕй хуылыдз кӕны йеддӕр агрегаттӕ. Погода куы уа, уӕд иу 10-15 бонмӕ бафснайдзыстӕм. Ивгъуыд аз хъӕууонхӕдзарадон министрады ӕххуысӕй рӕгъаумӕ ма фос бафтыд. Ацы аз дӕр фермеры фӕнды фӕндзай стур балхӕнын. Хизынӕн сын бынат кӕй фӕзынд, уый бирӕ фенцондӕр кӕндзӕн куыст. Исбонады министрады та куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зӕхх хаццоны райсын зын нӕу. Цӕмӕй мах фермерӕн зӕхх раттӕм, уый тыххӕй зӕххыл ӕндӕр фермертӕ хъуамӕ ма уа, ӕндӕр договор аренды дзы ма уа. Уымӕй сӕм мах фӕкӕсӕм, ӕрбацӕуынц ардӕм, мах сын равдисӕм картӕйы дӕр, цы афтид зӕххы гӕбӕзтӕ нӕм ис, уый. Ӕмӕ ацӕуынц, фенынц сӕ сӕ мидбынаты, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ кӕд фӕцӕуа, уӕд ӕй хъӕуы ӕрбацӕуын фӕстӕмӕ министрадмӕ ӕмӕ ныффыссын заявление. Вӕййы ахӕм хабар, мӕ уыцы зӕхх хъӕуы цӕрджытӕ куыд хизӕнуатӕй скӕнынц, ӕмӕ цӕмӕй уӕд хъӕуы цӕрджыты дӕр ма бахъыгдарӕм, уый тыххӕй уыцы запростӕ скӕнӕм. Кӕд алцыдӕр вӕййы дзӕбӕх, зӕхх у афтид, хизӕнуат дзы нӕй, уӕд ӕй дарддӕр уже рауадзӕм аукционмӕ. Зӕхх чи райсы, уыдонӕн сӕ бон у ӕрмӕстдӕр гӕххӕттыты куыд бӕрӕггонд ис, уымӕ гӕсгӕ сӕ пайда кӕнын. Зӕгъӕм, кӕд зӕхх райстай нартхор садзынӕн, уӕд дзы ӕндӕр ницы куыст кӕнӕн ис. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Хъозаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.